instead icholiranete abantu they are hawking everywhere around town ono nonyene order yo muchibusongo agiro mheshimiwa mbali ni stage hiyo ngatete inchiriwe chiora kini kapo sichi abigura magena ali abekire ali mukira ali tayo nabana matoki ngote babolenga nkuru bale bako akiri ndi stage takorose mheshimiwa gaba ndado dali dangaringa ki abantu tigabayichole bakole biashara town obugima bwa kongire abantu tigabakole biashara onde tayo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yoga ndotayeta abantu bakole biashara igendo gya kabere igoro ye stage naje tenkanyora mbobere ntubegete kibetsa cyo rehabilitate ko skorosia especially entry lakini echire linenkere mono echire liya stage linenke no ende kigali nkiri kuyisana ine enseme ya Nyambira mate yonsi twiwananire nkoro stole kano bioro kano bienene kigali kigo kyaswa ine ntoko seli muntu kuruye town abande bagumuvucyora kare barore kigali kya kiroro na abantu bakubugulire ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini tu kigende it's a forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero to bon tukonya tokoli kichibesa lazima na ndi nchendo go sentu igwana ba MC mbatenga ki tikatora ali no million ibere cross mole echichi na baete trole o centro si town ikina kitwe igwana ne na barabu etaoni ene na bubo sio bwa Gusii lazima tonyerosi ebe nintage temboli abakoli biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirangi town chinyomba chiabo chirorekane biya no tubwata central bank ga inabadevinga Kisii nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kirigoris chikoru Omabei na Migori chonsi no chigo cha gaiga aiga central bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu city ebwate chibengi 19 igo chibesa na chigonchoka na maiga ne chinyinge kire oyo no mucho monene oyo to kwetera Gusii Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia town ye mheshimiwa gokolera mheshimiwa gavana gokolera leka tubwate ni chinge sana tukole